inga ewe bana kwethu kanti uThixo imbaleki yomgama omde uThixo lokugama uqalayo umgama babangathi baninzi abaza kuphumelela banjalo abantu bomona mphulaphuli welizwe FM kodwa qondaka kuhle ba uThixo imbaleki yomgama omde yeka wena kwenzeka ntoni na phakathi emgameni kodwa linda phaya ekugqibeleni oba insinga izaba yikabanina kunjalo mphulaphuli welizwe FM yiva ke ngoku emva koba kwenzekile obekunokwenzeka ewe bantu kwethu kunjalo kwenzekile ke ngoku ebekunokwenzeka ewe athu Nehemiya elokugqibela xa eswankathela yonke lento athi bantu bakuthi nguThixo oza kusiphumelelisa mphulaphuli welizwe FM awuzokuphumelela ngenxa yokokuba unconywa ngabantu ungazokuphumelela ngenxa yokokuba ugxekwa unyeliswa ngabantu kodwa impumelelo ikuThixo ewe mntakwethu kunjalo nokokuba bangakugxeka kakhulu de bakuqhwabela izandla impumelelo ikuThixo ayikho kubo nokokuba kambe bangakuncoma ewe mntakwethu akunjalo ngoba impumelelo baninzi abanconyiweyo kodwa abazange baphumelela ngoba impumelelo ikuThixo ewe bana kwethu kunjalo baninzi nabagxekiweyo kusithwa lo akayindawo akukho nto ayakubaphinda yenze kodwa baphumelela ngoba impumelelo ikuThixo athu Nehemiya xa ibeka kakuhle lento bazalwane kuThixo oza kusiphumelelisa mphulaphuli welizwe FM sikuwe ngoku okokuba unabachasi uNehemiya wathi endaweni yokufiyeka umsebenzi kaThixo wadibanisa izithuko ezo kwakunye nomhlaba wakhangazo udonga uThixo ebethanda ukuba kube njalo mphulaphuli unjalo uThixo sebenzisa izinyaliso izithuko osinikwayo ngabantu womele zidonga uThixo akunike lona mphulaphuli welizwe FM abantu namhlanje abanamadonga ommeleleyo benzwa kuba badibanisa izithuko nezinyaliso ababesinikwa ngabantu ommelela amadonga abo kuba njalo kobubomi mphulaphuli welizwe FM sikuwe namhlanje okokuba bakho abakugxekayo ezo zithuko ungazifaka emgqomeni kodwa zihlanganise namatye ozakwakhanga udonga ewe bana kwethu ngoba ziyomeleza athe kugqiba lo mfo umsebenzi kaThixo athunjeke uThixo ukubaxhasa abathembele kuye mphulaphuli welizwe FM thembela kuThixo ngoba unjalo uThixo ukubaxhasa